Ақалақь Аҟәа аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара ҟәшаҿы иахәаԥшуеит Гәылрыԥшь араион аҿы инхо 1980 шықәса рзы ииз Арышба Асҭамыр Валери-иԥа иганахьала закәаншьаҭада хымцабџьар амазаара аныҟәгара афакт азы ихацырку ашьаус. Ацәгьа иуит ҳәа зыгәҩара рымоу атәылауаҩ даанкылан аҳҭнықалақь ашьаусԥшаара ҟәша аусзуҩцәа рыбзоурала автомашьына Toyota Land Cruiser Prado ала иҟазаара аамҭазы. Автотранспорт аимдараан аҭатәарҭа аҭыԥ аҟны амилициа аусзуҩцәа ирыԥшааит асумка. Уа иҭан џьаԥҳаныла еиҵаҵаз ҩ-патронаҭрак зцыз атапанча. Аекспертцәа реилыркаара излаҳәо ала, иԥшааз атапанча асистема Glock 10, 7.19-тәи акалибр змоу атехникатә ҭагылазаашьа бзиоуп, ахҭырҟьаразы еибагоит иара убри акалибр змоу 28 цыра џьаԥҳаны акәзар еибашьыгоуп. Заанаҵтәи аусеилыргара мҩаԥысуанаҵ атәылауаҩ Арышба иахәҭоу ахымҩаԥгашьа еилыркаан аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп, аусеилыргара иацҵоуп.